Kho siab tag mus no los. Los kuv tiag tsis muaj zog li. Peb caug los txog. Niam, 30 xyoo no kuv coj tus qaib sib tog ces mus rau sib tog a. Me tub, kav tsij muab qaib khwb cia pais hu txiv yawg Koob tuaj hu plig 30. Yawg, txog 30 kuv niam tias kom koj mus nram tsev mus hu plig 30 no. Tuaj yawg na. Laus tag los tseem hu plig thiab, cov niag hluas no twb sawv los tsis kav liam kov zog tseem yuav kom tus laus hu plig thiab, hu laus li no tsis lub qe rau yus li. Me nyab neb rau puas tau laib os? Tsis tau lwm sub lwm cheb thab pas yog. Ua xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj no ces kuv tsuas lwm tus vim dab vim npo vim su vim sw, tus kwv txais kwv nraug mus rau zam qhov ntsej tsis hnov muag tsis pom kom kuv ib ze coob Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj tsuas muaj mus noj qab nyob zoo noj poob los nyob zaub. Ua cas tsis ya thiab. Me nyab neb rau puas tau laib rau hu plig os? Tub, tua qaib yawg hu plig seb. Li yawg. Laus lawm, muaj mob ntau os tub, tua yawg hu plig mas yawg hu tag nrho kwv tij Hmoob nyob teb chaws Nyab Laj ntej mas yawg mam hu nej vaj tse os. Li los yawg. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj no ces kuv tsuas hu tas li nrho peb ib ze tsoom kwv tij Hmoob neej tsa, tus ntsuj duab ntsuj plig ntsuj tub mus rau ntsuj kiv, ntsuj niam mus rau ntsuj txiv, tus ho coj hluas nkauj mus pw tom nyab nyiam poob plig lawm los sawv tsees ntawd los lawm. Tsis tau laib, los hu mus txog rau cov mus poob tsheb mus poob tsheb mus poob qab cag mus nyob nram mab nram suav lawm los yuav muaj qe qaib mus muaj qe puag nqeeb li hlob los tas li nrho. Yuav mus hu txog tus ntshai ntshai os miaus los yuav hu mus txog tus ho nrog hluas nkauj poob plig tom hauv tsev hauv tshuav tsees rov los los los. Kuv vaj me tse, kwv tij Hmoob los kom tag, yawg los mas yawg nqa qe ntxhw ho, txiv los mas txiv tuav rau niam pob tw lawm. Ua cas yawg puas los? Tsis khwv kiag, khwv kiag seb, khwv zoo zoo los tub. Xyoo no mas koj mas laj nyab xwb xwb, khwv zoo tiag tiag. Yawg hu plig los xyoo no laj nyab. Ib rau puas tau rooj lais dab. Lais dab seb. Dab no ntshe yawg muab khwb xwb xyov puas los a. Dab no ntshe tsis txawj noj, ab thaum no noj tej xwb os ntuj, tsw ha ntxiag. Tsis tsam nyab tub pom ces kav liam. Ua xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj no ces yuav pog txog pog nkam os, yawg nkam os pog noj, yawg noj los nom es nom pov ywm ces hau pov yawm es nom nti mov es hau nti ntsam es nom nti xaiv es hau nti lua. Kom kuv tus me nyab Tswm Toob thiab tub Tswm Toob nkawd ua noj los kom tau noj, ua hnav los kom tau hnav no. Hu, tsw luaj tsw teb tsw chaw los noj, nyab nkawd laig tas lawm txhob los hais nkawd lawm. Tas lawm me nyab lawm, yog tas li no lawm ntag, nyob zoo tsev os. Yog pab koj tuaj. Ntxhais, los tom no niam hais koj. Dab tsi no niam? Niam nyuam qhuav yuav tau ib lub kaus mom tshiab no niam kho koj no. Kuv tus me ntxhais mas hnav tau ces ris tsho no mas tseem zoo nkauj tshaj ntxawm qaum ntuj thiab, ci ntsa iab npaum li lub paj tau tshiab xwb. Xyoo no ces ntshe cov hluas yuav sib ntaus rau nws xwb os. Tau lawm mas. Nyob zoo cov muam, nej tuaj tos peb mus pob seb. Tuaj tus nus. Tuaj. Nyob zoo xyoo tshiab no. Yog, txog peb caug lawm. Pom pob, ub, hluas nkauj coob kawg yog. Xyoo tshiab no, pom pob. Cov muam, nrog nej pom pob ib yam. Tus muam, koj tuaj sab tid peb pom pob yom. Tau kawg mas. Koj lub npe hu cas na? Kuv hu Paj Qab Zib no. Yog, kuv tuaj tus nas tiab tid lawm. Niam txhob txeeb na. Nej sawv daws tuaj los? Tuaj tus muam. Cov nus, nej txhob xav li cas, nej hais ib txoj kwv txhiaj peb mloog soj yom. Ub, kwv txhiaj kuv paub tag, tsa tsa kuv mam hais. Kwv txhiaj na, tsis tshaj tsis kuv paub tag nrho. Hmoob Dub tias ntuj tag qav ncuav, Hmoob Dawb ces tias nis yaib no, ho Hmoob Lees ces tias ua cas xyoo no li ntawd xwb. Li ntawd los? Twb tsis niam paub los hais, txav tom ntej koj tij mam hais koj mloog soj. Tus muam, kuv mam hais os. Tau kawg mas. Nej, cas xyoo no kho kho nyuj twm siab, nyuj twm tsis kam noj zaub. Xyoo no txiv leej tub pom niam leej ntxhais tas, txiv leej tub zoo zoo siab, niam leej ntxhais puas yuav paub? Ntuj, li ntawd xwb es tsis hais thiab. Tus tij laug, koj hais soj. Los laus lawm tsis txawj lam hais na, zam lub txim na. Tsis muaj tod mab noj thiab muaj plhus. Ntuj teb tiag Hmoob lawv tes ntxhais los, tus dai siab sim neej no cas twb tiag pam tsiab peb caug los, rov los txog hnub no ces nim yog hnub nyob mus tuam, mus xiab ib txiv leej tub tiam twb tsis hais, tsis paub hais los niam hais ntev lawm yom. Tus los npe hu Pam Qab Zib, tos kuv niam nyiam kom tag npaum luaj. Lawv li no twb yeej vim yog kom hais lus qab npaum los kua kab tsib los. Ntxhais kaj ntug los rov tag kis ces ntshe niam twb yuav yau los. Mus xiab ob tsis muaj siab tsis txhob dag txiv leej tub tsam. Lawm hnub kom mus yuav txiv ces ua rau txiv leej tub nploos siab nploos ntsws mob ces nim tsis nyob lam. Ho xeeb puav li nkaus los lub ntsis tsua npliag li liag los lub ntsis khau sim neej no tsis tau tom. Ho ces ntshe txiv leej tub yuav ua nraug los txog hnub tuag. Ua tiag. Tsa tsa kuv mam xyuas. Hnub no koj tseem kuv tham kuv tus yawg loj tus hluas nkauj thiab. Hnub no koj ces pom tseeb tseeb, kuv cov nab tsaj kuj sai tom thiab. Cov muaj thaiv no pom kiag saum no. Tij laug, ua li tiag. Cov niag Hmoob no mas puas rhu lauj. Nkauj ntawd ces mus lem nrab nkaus pem, lem nrab nkaus pem ces txog xwb thiab. Tij laug, wb mus tas tso tij laug. Thiab nyob no los? Tsaug zog lawm. Wb xuas pas tshum kiag. Ua txhob tshum ua tham qhov tsev mas tshuab dag thiab tshuab ncas xwb, tsis nyiam yus. Koj thiaj tshuab, tej zaum nws tsaug zog na. Leej twg nrov kam yuav tshuab dag tau kho siab koj ne yom? Koj muam, txhob xav li cas, yeej paub tias lig lig tab sis thov cheem koj lub sij hawm nrog peb tham ua si puas laib os? Lig lig lawm es neb mus tag kis tso mas na. Txhob siab deb mas yeej paub tias peb tsis yog nej cov hluas nraug lam tham mas los. Lig lig lawm thiab ces neb mus tag kis tso peb mam nyob dua. Ces tab kaum koj lub sij hawm lawm no, sib ntsib dua na. Kwv, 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 txhob tsaug zog, hluas nkauj tsis tham kev os. Hluas nkauj tsis tham koj. Dag, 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 tij laug, tij laug dag. Lub xiab ob tuaj mus pov paub dua. Los mus peb npaj ntaus sab dhau lawm, hnub no peb mus zij kom tau tus hluas nkauj kiag rau kuv lawm. Tiam sis los tso, nco ntsoov hais tias peb mus zij, neb tsuas tau tuav ob sab tes xwb na, lwm yam txhob tuav lawm. Tuav kuv xua no. Tuaj seb tim pov paub yog. Tuaj kawg. Tus leej muam, hnub no nej tus hluas nraug tsis tuaj lawm los? Los. Sib kiag xwb, sib kiag xwb. Thaum tsis Nej sib tus ntxhais cas nws quaj li no? Yog li, nej mus tsis thiab? Peb pom, peb pom. Tsis na, peb tsab no txog no na, peb coj mus ua poj niam, peb tsis coj mus tua noj na. Thiab peb coj txog no peb yeej tau nws li khoom peb thiaj coj los. Yog li khoom nyob qhov twg no? Txiv ntxawm, koj tsis pom no los? Tau khoom peb thiaj coj os. Nyob zoo yom, hnub xiab ob rov qab tuaj pom nej sawv daws zoo siab heev. Es kuv tus paj qab zib ne tsis tuaj lawm los? Tus no koj tuaj li zog nws twb yuav txiv os. Txawm kuv lub me tes paj ntsuj tuag tag lawm los koj txoj kev zoo siab yuav nrog kuv mus tag ib sim neej. Tus neeg kuv Zaum no ces ntshe koj ces nkauj xib suas yees rau luag npab, ces nkauj nyab suas yees rau luag tes, ces koj yuav tso kuv tseg tau tom qab. Tsis tham li, nej tseem zoo nkauj li roob los tsis siab zoo cuag kuv tus paj qab zib. Peb hnub tom qab lawv tuaj mus hais tshoob. Nej puas nyob tsev? Nyob kawg, los tsev. Hnub no peb tuaj xuas tshoob xuas kos no. Nej tuaj los yog ntawd nej tuaj xuas tshoob xuas kos los tuaj txog no tsaus ntuj, yog tag kis muaj li cas peb mam tham tshoob kos yav tom ntej. Los tsev, los tsev. tag ntug lawm. Ob tug hluas, ua niam ua txiv seb. No niam no txiv hauv tsev suav li kev tiaj pliag kom tiaj kev tsis, kom tiaj pliag kom dub. Nrog niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm kev tsis tiaj pliag kom tiaj kev tsis tu. Nrog pog koob yawg koob, tsis tiaj pliag kom tiaj kev tsis tu pliag kom tu, kev kom tiaj pliag kom dub. Tshaj los seb. Tshaj los, tshaj los, tshaj los. Kuv tsis yog. Koj tsis yog lawm, nws yog peb plaub pem xwb. Hais no rau neb ob tug ua mej koob txog tod no, zoo nkaus li peb tuaj tau ib hmos tag kis no ces nkaus tsis pom tus me nyab lawm, neb ho mus hais rau niam rau txiv seb tus me nyab ho ua dua twg lawm. Yog li neb ob tug tub kwv luag hais ntawd los wb mam pais nug niam txiv. Ua li. Niam hlob, ntxhais ne? Tsis pom li a. Mus nrhiav soj. Me ntxhais, koj tus nyab ne? Tsis pom thiab. Tsis pom li os. Tsis pom ces lam pais hais rau, hais rau ob tug neb ob tug tub kwv luag na, ib yam mob noog no tus me ntxhais me ntsis ces zoo tsis tshua nyiam neb tus tub. Ces ib tag kis no ces hnov quaj quaj ces tu tu siab ces nws khiav mus ploj ib tag kis no tsis pom rov qab los. Ces yog li rooj tshoob ces peb muab xaus no. Lub qab tom lub ntsis yog tias peb tuaj txog nej xeem nej cuab los thov nej txhob ua ncauj rau peb thiab. Yog li ntawd neb ob tug ua kwv luag neb hais ntawd los nyias nco nyias lus xwb. Yog ntawd ces txhob xav li cas. Ob tug hluas mus tsev. Nej tuaj os. Koj ua tau txiv tij thiab khiav. Vậy bài kịch của chúng mình kết thúc tại đây.